Hoćeš keksa malo? Ne, jedan. A tu mi je nešto već. Hoćeš kuki? Evo, sad ću ti kuki. Evo. Ovo se ponijela imala ono Steve Beara. Daj njoj majke. Evo, daću ti za kokca, sačka. Ima mi ovo. Voli ovo. Voli ti ono bosta. Evo, vidi. Evo, ajde, zatvori. Eto. Šta je to? A? Neka Cuci tu sad jedi. Neka Cuci. Gdje ti je Megi i Filip i tata, a? Tata, gdje je tata? I dada. Gdje su oni? Aha. Ja bila tamna. Kad? Da, malo. Evo nam kokice naše. Kad si bila tamna, prošlo ljeto? Pa kako sam igrala beach volej, znaš, onda sam uvijek bila tamna.